Саха Республикатын президенэ Егор Борисов Россия транспортка министрин солбуйааччытын Виктор Олерскайы кытта көрүстэ. Президент быйылгы навигацияҕа сууналар мэһэйэ суох сырыыларын олохтуурга, хоту өрүстэргэ уонна Өлүөнэ үөһэ тардыытыгар дириҥэтии үлэтин ыытарга СЗМ снарядтарынан хааччыйыыга уонна флоту саҥардыыга этии киллэрдэ. Маныаха Виктор Олерскай бэйэтин өттүттэн хоту районнарга таһаҕаһы тиэрдии болҕомто киинигэр сылдьарын эттэ. Кини маны таһынан сууналары саҥардыыга государственнай көмөнөн туһанарга сүбэлээтэ. Салгыы Егор Борисов Москва куоракка дойду ыксаллаах быһыыга-майгыга министрэ Владимир Пучковы кытта көрүстэ. Республика президенэ нэһилиэнньэлээх пууннары харыстыырга федеральнай баһаарынай сулууспа ахсаанын элбэтэргэ этии киллэрдэ. Егор Афанасьевич маны таһынан халаантан эмсэҕэлээбит Муома уонна Өймөкөөн улуустарын олохтоохторугар 38 дьиэ-уот сертификатын биэрэр туһунан боппуруоһу көтөхтө. Түөрт Арктика оройуонугар 292 олорор дьиэ сайыҥҥы халаантан эмсэҕэлээбитин, ол иһигэр 15 кыайан сөргүтүллэр кыаҕа суоҕун иһитиннэрдэ. 38 ыал туох баар нормативнай баазаны тутуһан сайабылыанньа биэрбит, республика правительствота дөкүмүөннэри министиэристибэҕэ киллэрбит. Маныаха президент тустаах хайысхаҕа үлэни тэтимирдэргэ этии киллэрдэ. Владимир Пучков республика салалтата киллэрбит этиилэрин өйүүрүн биллэрдэ. Аҕа дойду көмүскээччилэрин күнүн көрсө Таатта улууһун киинигэр сонун тэрээһин ыытылынна. Сарсыардаттан олохтоох киин балыыһа быраастара эр дьон доруобуйаларын көрдүлэр. Бу күн араас сылларга сулууспалаабыт дьон кыттыылаах үөрүүлээх параат ыытылынна. Итиэннэ байыаннай күрэхтэһиилэр буоллулар. Инники сылларга маннык хабааннаах тэрээһин ыытылла илик буолан, олохтоохтор, чуолаан эр дьон сүрдээҕин сэргээтилэр уонна биһирээтилэр. Ол курдук тэрээһин бастакы чааһыгар быраастар нэһилиэк эр дьонун доруобуйатын көрдүлэр-иһиттилэр, анализ ыллылар, баҕалаахтары УЗИга түһэрдилэр. Общество давлениелар специалистар бэлэригэр ыларынан көрөллөр. Онтон дальше холора эрдэ көрдөрбөтөх эҥки бар буллаҕына биллэн хааллаҕына, онтон дальше балаһа киирэн дуу, хайдах да көрдөрөргө направление ылан корректный баран сөп болор. Көрдөрө кэлбит эр дьон маннык сонун хамсааһын ыытыллыбыта олус үчүгэй. Үлэ кэмигэр киһи соло булан балыыһаҕа сылдьыбат, онон бу түгэнинэн туһанан доруобуйабыт уопсай туругун биллибит, көрдүбүт диэн үллэһиннилэр. Ту билин төйөр киһи холото хаһан даҕаны уонна ти баран поликлиника тиийэн инник уһуннук учаракка кыйан олорбот, толуйбат, сүүрэр көтөр инньэ гынан биһиги бу үлэҕэ сылдьар дьоннор маны уруйдубут эрдиэх наадалаах. Биһи була сылай медосмотр бардарбыт таҕаны билиэн буолана кэлэммит УЗИ диэҥҥэ хаҥады түстүбүт. Онон кэрэхсэбилээх тэрээһин. Онтон киэһэ Таатта улууһугар бастакытын ыытыллар сүрдээх сонун көрүҥ, элбэх көлүөнэ диэмбэллэрин үөрүүлээх параада буолла. Манна араас кэмҥэ баран бэйэлэрин ытык иэстэрин төлөөн кэлбит саллааттар кыттыыны ыллылар. Урукку кэмнэрин санаан-ахтан аастылар. Бу армия службалаабытын олохпор элбэҕи үөрэппитэ. Олоҕу өйдүүргэ, дьулуурдаах буоларга. Ол курдук мин бэйэм дьиннээх үлэлээн ылар идэбин МВД-га следовательно 25 сыл үлэлээн пенсия билин таххан олоробун. Подполковник юстиция подполковник саппааһа буолабын. Онно биллэн турар Ити эдэр сааспар ылбыт билиим, көрүүм, дьулуурга тардыһыым мин ити кытаанах үлэбэр көмөлөспүтэ диэн этиэхпин баҕарабын. Онтон маннык тэрээһин буолбута үчүгэй бээ буолла дьэ. Бу бастакытын буолан эрэр быйылгыттан. Тэрээһин үчүгэй сөбүлээн иннэ Калашников автоматтары ыһааһын армия курдук сухой паёк биэриэхпитин дииллэр. Сыл ытыллыр хайыр үһүбүт. Ол курдук бу киэһэ строевой хаамыы, автомат сааны хомуйуу, ыһыы курдук көхтөөх күрэхтэр ыытылыннылар, сулууспа кэминээҕи ырыа-тойук ылланна. Ольга Тарабукина, Петр Докторов, Николай Алексеев, Саха телевидениетэ, Таатта. Тыл хоһууна. Итинник ааттаах суоллаах оратордар күөн күрэстэрэ бүгүн орто сүһүөх кылаас үөрэнээччилэрин араас улуустан түмэ тарта. Төрөөбүт ийэ тыл уус-уран күрэҕэр Екатерина Амосова сырытта. Сарсыардаттан Арчы дьиэтигэр сахалыы саҥа сатараата. Үрүйэ уутунуу ыраас төрүт тыл дорҕоонноохтук иһилиннэ. Иһирэх ийэ тылынан санааларын сайа этэ барыта тоҕуһуонча уол Мэҥэттэн, Намтан, Чурапчыттан, Хаҥаластан уонна Дьокуускайтан аат ааттаан кэлбиттэр. Төрөөбүт төрүт тыллаах буоламмыт, өйбүт-санаабыт туругурар, майгыбыт-сигилибит ситэр, иирэх иэйиибит уһуктар. Хаҥырды кыттан эрэ. Это бу это долгутуулаах оҕус. Чая. Атын бэлэммин диэххэ. Бүгүҥҥү түһүлгэ сүрүн ис хоһооно төрөөбүт тылынан имитэн-хомутан, уустаан-ураннаан саҥарар-иҥэрэр, кэпсэтэр-ипсэтэр үөрүйэҕи сайыннарыы. Оттон тыл көтөхпүт, санаа сахпыт киһи Сунтаар хоһуун ыччата Дохсун Дорҕоон. Кини көҕүлээһининэн бастакы күрэхтэһии улуус таһымыгар үс сыллааҕыта ыытыллан турар. Эр дьоммут, тумус дьоммут дьоммутун бэйэбит иитэн таһаарабыт. Ол курдук бу күрэхтэһии бу үчүгэй тумус дьоннору иитэн таһаарарга диэн. Бу манна аҥардас оҕотохтуу кэлэн күрэхтэспэттэр, манна бөлөҕүнэн кэлэн күрэхтэһэллэр. Уолаттар хас биирдии оскуолаттан сэттэ чулуу уол кэлэн кыттар. Араатардар күрэхтэһиилэрэ биэс түһүмэхтээх. Бэйэни билиһиннэрииттэн саҕалаан бэриллибит темаҕа санаа үллэстиитэ, хамаанда тумус туттар киһитин тыл этиитэ, ону тэҥэ өбүгэ оонньуутугар күүһү-уоҕу тургутуу эмиэ киирдэ. Мин тус бэйэм үһүс төгүлүн кыттабын. Оҕо элбэх этэ уонна күүстээх бөлөхтөр ынырык элбэхтэр этэ ол иһин маннык былырыын хайдах эрэ бэлэмэ суохпут дии санааммын быйыл өссө бэлэмнэнэ кэллибит. Командабыт аата Көрдөм кэскиллэрэ диэн бэлэмнэнэн кэллэхпит кытаанахтык саха тыла сайда турдун. Кистэл буолбатах билигин ыччат оҕо төрөөбүт төрүт тылынан хомоҕойдук саҥарбат, саныыр санаатын сааһылаан тиэрдибэт. Маныаха ийэ-аҕа оҕотун кытта иһирэх ийэ тылынан өрөөбөккө сэһэргэһэр, аны туран үөрэнээччи оскуолаҕа, уруокка элбэхтэ кэпсэтэр буоллаҕына, саҥарар дьоҕура сайдар. Оҕону элбэхтик хаҥардыахха наада дьарыкка, уруокка. Биһи үөрэхпитигэр ити иһитэри киирбэккэ турар дии саныыбын. Ситимнээх саҥаны сайыннарыы диэн туспа дьарык баар буолуохтаах этэ. Онтубут кыаттарбакка сылдьар диэн көрөбүн. Бүгүн оҕолор саныыр санааларын төрөөбүт төрүт тылынан этэн-тыынан, кэпсэтэн-ипсэтэн элбэҕи эбиннилэр. Онон үтүө үгэскэ кубулуйбут тэрээһин Сайдам саха саҥатын сарсыҥҥытын түстүү эһиил эмиэ оҕолору төбүрүөннээн түмүөҕэ. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Быйыл культура сылыгар Сунтаар улууһугар биэс сынньалаҥ киин дьиэтэ тутуллан үлэҕэ киириэҕэ. Бу күннэргэ номнуо Күндэйэ нэһилиэгэр үтүө дьыала чэрчитинэн Ил культура дьиэтэ тутуллан аанын тэлэччи аста. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ Ольга Захарова сырытта. Культура дьиэтин тутуу икки сыл устата барда. Олохтоохтор санааларын көтүүтүнэн, харыларын күүһүнэн үлэни бастаан бэйэлэрэ саҕалаабыттарын кэннэ икки сылыттан Үтүө дьыала дирекцията уонна нэһилиэк улуус кыттыһан үбүлээбиттэр. Үтүөҕэ кэрэҕэ үлүмнэс Күндэйэ дьоно бу элбэх анал хостордоох тренажернай саалалаах саҥа сынньанар кииннэриттэн олус астыналлар. Хаһан баҕарар, ханнык баҕарар бэлиэ кэмнэргэ ыччаттары ыҥырар, эдэр дьону оҕолору угуйар, кырдьаҕастары сынньатар киэҥ наадалаах, саамай наадалаах миэстэбит эргийэр кииммит тугу буолуохтаах. Онон биһиги Күндэйэ олохтоохторо бүтэйдии үөрэбит-көтөбүт эрэ. Аныгы технологияларынан тутуллубут эбийиэк олус сылаас уонна үйэлээх буолуоҕа диэн бэдэрээччик бэрэстэбиитэлэ Байым тэрилтэ кылаабынай инженера Дмитрий Павлов бэйэтинэн мэктиэлиир. Основной технология это каркасный, заполнителя базальт буолла. Ону олус ичигэс диэн бэлиэтиэххэ наада. Так, отон атаки отделката барыта гипсокартон иһигэр кирдэххэ таас дьиэҕэ дьэр курдук. А так дьиэбит отой ипити буолан туох бар турбаларын отопительная систематын бартын арардылар. Культура киинэ ураты дизайннааҕынан уонна тыа сиригэр суох толору хааччыллыылааҕынан уратылаах, оннооҕор душ кытта үлэлиир. Манна үлэ барыахтаах хастаҕына хайысханан тоҕо диэтэххэ нэһилиэк олохтоохторун барытын хабар сыалтан бу биһиги холобур тренажерный зал үлэлэтэбит. Ону таһынан общественнай тэрилтэлэр хосторо, выставочнай фойелар, Ону таһынан бу эр дьоммутугар түмэр сылтан хаҕаламмыт бильярднай косолу туруоран үлэлэтэбит. Дьоҕус коллектив билигин хаар айан, муҥха күрэҕэ курдук сонун бырайыактарын өссө кэҥэтэр, тупсарар санаалаах үлэ үөһүгэр сылдьар. Ольга Захарова, Радомир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар улууһа. Бүгүҥҥэттэн саҕалаан кулун тутар ый бүтүөр дылы тустуу кэмэ биллэриллэр. Сыл ахсын Аҕа дойдуну көмүскээччилэр күннэригэр Олимпийскай чемпион Павел Пинигин бирииһигэр оҕолорго республикатааҕы турнир ыытыллар. Бу сырыыга 26 улуустан 500-тэн тахса бөҕөс көбүөргэ тахсан тустуоҕа. Бүгүн Олимпийскай чемпион турнир кыттааччыларыгар мастер-класс биэрдэ. 500-тэн тахса тустуук буолар баҕалаах көбүөргэ соторутааҕыта үктэммит оторой-моторой уолаттар бүгүн олимпийскай чемпион Павел Пинигинтэн мастер-класс ыллылар. Биһиги сахабыт инники тустуута хайдах кэскиллээх барыахтаан оннук инники биһи туохпутунан хахала кыайбытын ону көрдөрөбүн. Павел Пинигиҥҥэ Россия чемпионатын призера Тимур Пестерев уонна бу буолан ааспыт Ерыгин турнирын призера Николай Ноев көмөлөстүлэр. Тимур күн сарсын Монголияҕа күрэхтэһэ бараары сылдьар. Блин, бу быраабыла уларыйан хорох туохтар үчүгэй бэтэ буолар. Это тренер олин бу оннук көрдөрөбү мехтах тиханыбыт. Онно бу били хамлааны онно Тустууга истииллэрин буолтурун наада кыра оҕолор. Турнирга 26 улуустан, Мирнэйтэн уонна Дьокуускайтан уолаттарга 481, кыргыттарга 36 бөҕөс 24 киилэттэн саҕалаан барыта 26 ыйааһыҥҥа тустуохтара. Уус Майаҕа Күп уонна Эдьээн бөһүөлэктэргэ уолаттар 100 бырыһыаннара тустуунан дьарыктаналлар эбит. Транспорт кыаллыбаха биир оҕону аҕаллым манна күрэхтэһинним. Ту мастер-класс туһун эттэхэ, мастер-класс үчүгэй баайы көрдөрүлүө этэ. Оҕолорго билигин бу туһалаах буолуо дии саныыбын. 5 сыл анараа өттүгэр тустуу көбүөрүгэр аан маҥнайгы түнүктэммит Дарина Яковлева Азия оҕолоругар бэлэмнэнэр. Папам тустук буолар. Виктор Яковлевтен, папам этитинэн барбыт. Хоох, бэйэм баҕабын. Бөҕөстөр опыттаах маастардар көрдөрөр приемнарын сиргэ-буорга түһэрбэккэ кэннилэриттэн тута түһүнэн истилэр. Амасан бистаахал аратым, онтон кэлэн баран тустууга киирбитим харазы. Партерга үчүөйбүн. Уонна тох, вертушканы өвлүү. Мен киспинен гитара чалам, киспинен. Пинигин турнира 3 күн устата Триумф кииҥҥэ ыытыллыа. Нюргана Егорова, Дмитрий Сергучев, Саха телевидениета, Дьокуускай. Бүгүҥҥү күҥҥэ сахалыы сонуммут бу курдук, этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.